As bai don tu. Zaubuang kakhamei lang thini ye. Nai ye. Thiammei ganv guay. Zaubuang puanna tabam tuang ti hui. Kailei kum, kailei mun kaphouna. Na Zaubuang khou first time ha. Lanbuanlung first ta the. Che, Lanbuanlung hei, Lanbuanlung. Hei thei. Che, kum tuang. Kum ngai tuang zauc the. Ngai ya, zangai pung ning the. Sarin, zangai ni muai the. Lesi ni pu the ya, mchi di sai. Ganv khang tanmei nunc the, class 1 kum nunc. Class 1 na the ke khang tanmei. Kasap kariak khou thuina lungc bammei nunc the, mei nunc hei. Zangai gay dui. Nai de, hei nunc ha. Kumna Zaubuang puanmei ta luai rana ntaw thu khang chu khou lou guang dat lana. Zauc bammei tuang ganv hei guang lana zauc bamna bam tuang the. Ganv pi rui na sing hu lana zauc bammei tuang taanv hei ta bam tuang the. Aram Lunglan Thianmei ganv phay khat ringu daumei tuang hei taw hei ganv zauc hei zangaymei kapana bam tuang the. Zangaymei pang khou zangay liangmei kapa bam tuang the ya. Mi hei ganv zauc bapmei twmei hei taw hei kaganv hei takaina bam tuang the. Mei hei katina chammei the tu e. Chammeimei lang ta ti hei bu khou lailou tuang the. Kumna gaymeimei lang tei kapa palou. Kumna chakhwang swmei khangbuan nunc guay khang tei tizang dat khang e. Mei zauc hei mei tuang tingkum kha zanggay ding the twna samei tei. Se Zaubuang hei mei di thi hei, hei rap di the. Oh, fine. Aram Lunglam Thianmei tuang ganv Zaubuang hei mei di thi hei. Phay bumei tei zanggay liangmei zauc kapa khang twmei hei kung thu kung si tuang di ding e. Mi kumhmei aram Zeliangrong kandih khou hei mei kumhmei tuang khum ngai ngaina bam hei kabam gayna mak ge. Mi hei aram Thana Guang kailuangc khou Lunglam Thian khang chumei ruina taw hei ngai lana twn ngai ngai gang lana ganv zauc bapmei twmei tuang thau tei takaina bam tuang the. Tina zauc guay tei, chammeimei guay tei bun kailou, zangaymeimei tei kapa patlouna howlou lou, lou bam tuang the. Zangaymeimei tuang Zaubuang guay hei mi twn nai bammei lang the. Mi niw tuang zauc guay hei zangaymei the twna kapa patloumei lang the. Kumna kapa patloumei pang khou tei zangay hianmei tei zauc dat puni he. Zangay the twna kapang khou tap tammei zauc ta ti hei khangbuan kapi khang tei tizang rey liangna tizang puni. Zauc bapmei tuang kaluan tei takaina bam tuang the taw hei a. Mei bap bang mei ta simei ta kum thiak da, kum khat hi le. Chi, kum man thina ya. Chi, zangaymei tei labailou tu bam tuang di the mi hei. Tau hei kadamei tuang luan tei kapa suina kapa tuang the. Minna kapa bam e. Ganvpi guay rui na minna katam dat, katam datna bap bam the. Lanbuanlung, Dihcharian, Gaikhuilung, mei ni guay tuang zauc hei zanggay the. First thow khang cho twmei tei, second thow khang cho, third thow khang cho samei ta ti hei kapana minna kaphian bam e. Bap dat, bap datna sw bam the. Kapa patloumei hei ravkhit, ravkhit kai ti hei. Ngamthianmei khangtanmei tuang kasing the, mei ha chaplou bammei hei. Ngamthianmei tanbau e, tanbau e tw bammei hei zabuang sing zauclou thu se. Mei hei the. Mei hei gaanv sing swna zabuang punganglou tuang the. Digunmei pa tuang the tuai. Mi hei. Zo hei bammei hei confuse ta hakna bam the. Khat zang ku dat, zang gay hian dat kung. Last decision, final decision. Zauc di kho. Kakum tei, kakum tei. Gaanvpi rui na zauc bam khou first time ha. Lanbuanlung first ta the. Lanbuanlung hei, Lanbuanlung tuang zauc hei zang gay the twna sa bam the. First khou. Zang gaymei tei Khangbuan khang thu. Second ni. Second hei, Thaithuilung re. Kanei gang the. Second, third, kanei guangmei the. Second hei, Thaithuilung re. Guangzianlung. Second. Third khou. Gaikhuilung. Ni. Gaikhuilung third. Zicharian le. Gaikhuilung third. First hei akhat nai the, second le third hei ganei ganei swna. Sekum tuang zauc hei bammei rui na dinc patlou tuang the. Kumna pui nunc guay kaniw lungning gutna zauc khei chuyna kheilouna bammei khang ta ni mpeyna gayna tuang kupi tuang the. Zang gaymei zanc khou khei gang ngamlou bammei tuang puipu nunc tuang banc tam kani mpeyna khang gay ding e, tuang kupi tuang the. Kaniw tuang banc tam ta ti hei zang tawmei guay rui na amu lak nina kumna ningtow e meic lungning khou. Kabaanc tam, kabaanc zauc zang gaymei samei kuni mpeyna khang gay tuang de. Kumna tau thu zauc bap guay tuang thina, huay ding da puni the.